Hello, phung kaham jotono no. Hwnkhe ano hai lamsok phiro norok ani channel o. Hwnkhe vlog rok bo khaya balok suka. Tini se ang vlog khai tongo. Hwnkhe tak phungni 5ta tamwi tongo. Norok ani background nugwi sai mankha na ang bo jaga o para phaikha, para phaijak. Hwnkhe nogo kebo kwrwi, nokni borok rok hwnkhe borok baireo thanglai to, vacation ni bagwi. Hwnkhe nogo to kwbangma mal mata tongo. Aboni bagwi dati ma bwchakha, hwnkhe tok rokno phiyogwi rikhe bokto phungo no oko. Hwnkhe phiyogwi rikhe na. Tola antar wngjak ekdom. Ani aming guri tongo. Light rok off khe rwbaikha, light rok sob khaijak ya ko. Gate ni khe light off khe rwkha, hwnkhe mo eko light se phlik phlik wngwi tongo. Hwnkhe omo khe gana. Hwnkhe sabse first hwnkhe o jaga ni tok rok no rigana. Sa ongkhor bai di do. Hai bangbai mani oro, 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 bo ongkhor bai sini. No ongkhor bai khe. Tak hwnkhe, oh. Tak hwnkhe, iko o jagani mal mata rok. Iko. Ongkhorna bagwi. Tamsa rok ki. Uff, jala norok bai bo. Nespan sakang khe na. Uma mani, uma. Hilik mani mo. Iko na hadi, hilik mani. Kalai khum tangno yakung bo. Ongkhor bai sidi. Tabuk hwnkhe tei dolsa rokno riwgwna. Eko ongkhor bai kha. O jaga o. Eko bwsa. Eko. Hey, cute, cute, takung bwsa. Hey, tamo. Tabuk hwnkhe tei dolsa rokni bari. Kwek kwek wng tongbai kha. Obo iko rok aming hai do, hwnkhe oboni bagwi iko khaima ro. Iko, ongkhorna munjak tongbai tika ta. Ongkhor bai sida ko. Hai Rocky koni. Iko borokno rwkha jotono no chajaknai ri baikha. Takhum tok rokno. Tak hwnkhe tok rokno kisa. Sari rwkha. Borok chai tongo. Takhe ang oro sari khe borok oro phai chaphai bai sinai ta. Hai, hai, ma, nwng boni phai kaisa. Oh, aming ongkhornai si. Dogo phiyokjak. Tamo ang bena thangna naiya bwle, ano bena thangjak di ma tongkhna. Nasik tongphai mani, kophas phaikhe borok chana bagwi. Naising tongkha tai ko. Bwchamani mwkhang bai suya ko plastic hai thwi bwsakha hwnkhe no ang direct se yang ma phaisio light rok off khe rwbaikhe hinwi. Light off khai tabuk no phiyok rok sinai hinwi pura ma phaisio. Hwnkhe Rolex se kong yang khe gate bo phiyok ang ta gate phiyok. Kangkhe doga bo ma phiyok nai, doga phiyok kha bole no aming tolong khe aming ongkhor thangnai. Ongkhor thangnai kiro do waisa phuru tamo wngkha aming ongkhor thangkha do, ongkhor thangma se rutuk lai sukha mas male mas male dui tinta tin din pore se aming nogo phaio. Hwnkhe aboni bagwi no bo teisa ongkhor thangnani kiriya diba. Wngkha hwnkhe ang doga phiyok rai yang tongkha. Yang khe Rolex pura hwnkhe hapai di mani hapai yang do. Ang phungo waisa bwsakha mane ang mane twi nungya tong simi hai. Twi bai no fridge ni. Phungo bwchakha khe no twi masa ma nwngo ang. Hwnkhe twi nwngna bagwi brush khaina kha twi nwngnai twi kam tongkha. Pura miya o thumani late wngkha. Miya 3ta o thumani tini 5ta o bwchao. Late thuwi dati bwchamani kaisa. Ekdom talent no talent. Oi, twi nwngnai saka. Twi kangmani hama se thanglai tong simani. Doti bwchakha ba, kam rok bo kwrwi hinkhe ba kam le tam tongnai ba, kaisa doti mai chanai, mai bo chalaiya hinkhe ba chwng kam bagwi kisa rokoi tongwi khe do. Mwktwi kisa phano thangya, kisa phano thangya, thuma khe musung khe mokol ekdom hiligwi tongo do, bokhorok sawi mukum tong naikhe mwktwi thangya, hinkhe. Hwnkhe bo bwchakha, hwnkhe bo bwchakha, hwnkhe tak bo bazaro thangjak, hwnkhe bazaro thango, hwnkhe ang bo thuna naimani mwktwi thangnai, mwktwi thangnai, hwnkhe bwchai paikha, hwnkhe bwchai tak cha khai nwnggana, cha khai nwngwi mai dati songno bo dati mai chajakya hwnkhe ba naigrana swkang cha khai nang paigana. Eko ani cha khaibaikha, hwnkhe mai hwnkha hwnkhe rice cooker o boksai rwkha. Kaisa bai kam paio hwnwi rice cooker o no songwi ri rwkha. Khe tak bo bazar thangwi phaikha hwnkhe se obo mui songsinai tei bad baki hwnkhe tam songjakno naigrana. Mo hwnkha khe samsota bwtwi khainai, bagwi bwtwi puila rwui nakha. Mo hwnkhe kahu mosdeng khainai. Eko sini bai khe nale mo kahu no. Ang mo thokjak so mar kheno. Hwnkhe eko mo hwnkhe twi o chong tonwi rikha. Hwnkhe mo hwnkhe Rolex ni mui chicken. Eko bo tangno bazar thangmani hwnkhe bazar ni paikhe phai. Omo songnai. Hwnkhe tei bazar ni twi phaibaikha manwi. Omo songbainai. Hwnkhe bo tak teisa thangnai tongo bazaro. Hwnkhe aphuru songsinai, morok swkang songpai baigana. Eko naidi ta khum, bwsak khum paikha do. Chikon chikon to tongo ah jaga o, oro dai rwbaikha 9ta. Hwnkhe mo hwnkhe tini kwnwi khum paikha do, mo hwnkhe himwi maya hinwi ani logini bono tubui oro nok bisingo oro dai rwphaikha. Hwnkhe tei kaisa no kai romwi simaliya. Omo thangkha khe borok bisingo hap thang paio khe ba bisingo thangwi romwi maya hinwi romwi maya kho ta bono. Hwnkhe mo hwnkhe himwi maya wng tongkha hwnwi mono khe room bisingo twi phaikha ta. Neda. Ui! Bukhuk lomani. Chi, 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 bumui. Wahan kata kuti ai. Omo bo wahan kata kuti. Omo khe ang songo. Omo khe bo songwi tong. Nwng songo da ang maro. Ang yang kam paile yang khe bo kisa, bo kisa koli marma bise. Bini chimung thangti kati phu. Ani damo. Yang khe joto kini muyo no joto sob kisu mosla rang mang siri khaibai di. Yang jala soi mar kam nobar phaima bagwi oko hwnwi fan bo rwjak bla hwnkhe yang kisa light ri manna su nuk yang tongkha. Akhe Rolex no mai chanai tong, bini mai thanda wngra thukni. Ang khe tini kaisa jinis swlamwi chanani hinwi eko. Abo olo phunuknai, tam swlamwi chananai. Yang bini bo mui mungra thung kan momo kisa, oro marinate wngra thuk. Ko nai nai di, ang tamo khaina nai tong, o piyaj ni naila hamtwi. Omono obo khaijai ko mane rajakli ang pogwi, rawi khe mosoko. Capsicum khe kwrwi ta, hwnkhe omo tomato le tongo ba. Tomato songwi chanai phunuknai ang olo tamo songwi chana nai tong tak saya. Takhum teksa tu hemani kaisa khe oro ta, ihi o bisingo tei kaisa khe masing sakani se bakhalai. Bini thangkha hi ko. Kharma mani. Tong di oro. Haini bahar thango rang kano ma. O jaga ni yang tola bakhlai thangwi je khasingmani ta oma. Ako yang tolai thangpai hwnkhe ba ang yang bo singkhe yang teibo habwi thangmaya ble hwnkhe ba. Bo yang di thango haini mari thangsuka. Hei, tam sumi di. Tam sumi di. Ba, bo si bisi. Ari. Hei. Hala miring mani, miring mani. Ui, ta thangka. Ui, kobor, yakung baina kheblai nini. O to kotor bai toni khangkhe, kotor rok ta borok no kukhaio, hugo. Hwnkhe aboni bagwi se alda khe ma toni sio, bisingo se dai ma rinai. Khe mo bakhlai bakhlai thangnai. Hari walai morok mangni. Hai! Hai langkan rwlaio, o bai bai kha. Aha. Morok walai khe je danger khe walai. Hai! Kola! Nala bising bising sutuk bisi rwlaijak tongnai la. Naini, pura totora tuturu. Ati khe kun walai hai da hin hari ko. Hui. Ai bono bwtwi khe ang swkang no sa. Kunu manwi bo kwrwi do. Ombai tongnai. Tei, tas phailiya mo bo sidok kono hamle. Hala hala tirong tonglai. Hei, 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 cha, cha, ri, hani, koborok. Rwbai kha khiklaiwi. Tamsa se walai nang sungkha borok tini. Kas kwthalai se malai liya. O. Nahala mwkhang mwkhang nasik lai se borok se bisi. Ari? Nahala nahala wa walai sauka. I. Tamo wngkha norok. Nahala nahala. Gwnna gwnna se wase phani nalai yako gwnna kolok kolok. Ai, gwnna sepjak thwinai kha. Ma, thwikha bwle. Ba. Chili chicken songwi tongkha. Capsicum kwrwijak. Kisa sasi. Bini mui bobo. Tini chwng kwnwi se chini orang se mukbang kha. Sai hamya. Ani chili chicken khe ready sing thangkha, tak chana simi se baki. Amsa son songwang hi. Kisa sa. Kwnwi chadro bahai chini tini mui kwbangma. Diponi mai chabai kha, kakhao. Tini ler kha masani, ekta tamo tong ekta. Aske masani ler kha. Sara kampai bisi mai mui thangbai se nok rok ni kampai bai. Khe mai chabai kha. Chwng mai chalaiwi. Tak hwnkhe, tak hwnkhe se khumpai kha bo. Kisa na phaina phailai. Ma, tum phamani. Iko, yang ke man ha sini. Kasan da? Tini phungo, tini ni tinta khumpai khangke. Ei, ei, ei. Oh, ya rok khuma tong. Oh, ma ya rok khuma tong. Kaisa tu tong box sini sukani. Mai sukani. Ngal mang tok tei. Bang man. Sekam bo si jaga. Ni mani asudra bo sun che asike. Tak se thui bwsao tei borok mai rok chapai yokho bai thusuka thusuka muktwi yokya thubui tak se bwsao pasta thamkha. Kaisa thangwi rikha thui tongmani se. Kai jala phiyokmani se hamsike nokbar phaikha. Jala phiyogwi ma thukha. Hwnkhe ta hwnkhe mukhai chanani wngkhana ano phone khai hori tong. Hwnkhe ro somos kisa twi phaikha de hinwi. Buphang tola phaikha rok sujak bo. Somoso mosokuri khukjaknai. Iko buphang tola thang wngkhana. Thanglaio. Hai pan tongnai. Sana bikriya. Sana. Ati phai phapat khaji phaikha. Ang tok rok hapkha nai. Dok rok to lock khai rikha, hwnkhe kaisa to hapkai morok kha habya ko. Morok tak hapkha hwnkhe, morok hwnkhe yang si hapna kwlai ta. Ayang se thangwi borok tong tongwi nogo hamna ringya de borok. Ang sida omo tola se bwchajak bong bodla. Tamo? Okhai nogo habya oi yang bisi biyang khaita. Ei nogo habya yang biyang khaisino. Kon hadi rikta selaika. Oi mwkhang kotorma. Mwkhang kotorma. Oh, chu chu kulo kulo kulo. Jala bong bodla bodla se wadi simi ma dukha habya doja. Eko nadi wadi wai tongkha. mai. Wadi pura. Bangmani. Tam khikrai khikrai khani. Mo khe oro nokojak kotok khai. Mui rok muthung bai kha, mui rok muthung bai, bai nok rok pharbai mui muthung bai. Jala rok soi ma rwbai kha, fridge rok off khai bai, tola saka fridge off khai rwbai kha. Hwnkhe ta khe cha khai tongo, cha nwng twi twi oro barinda aswk tong sinai, nobar thanda thanda khai. Room bisingo jala sojak bo jotono tok khai tongo, ma aram nangmani nobar.